Diaper sa lalaki. Hanip, no? Oh. Male guard. One size fits all. Hanip, no? Bladder. Ah, pang ano pala. Oh, ito, protection. Hanip, no? Depend. Ayos. Inom kami. Vodka and prunes. Masarap to vodka and prunes. Wow. Wow. Yung bayo? Oo. Collagen, no? Kaso manghang siya, may silika. Oo, ano? Silika, manghang. Silika? Hindi ako yun.